God. Let them believe her. Tónlist fyrir gáfa fólk. Það var að nota sína í mikrofón. Já. En það var
var alltaf ekki þannig. Gaukurinn var tróðfullur af fólki, stappaði inn og ég kallaði þær upp og ég söng heilt prógram með, ég held að það söngi 10-12 lög og söng þetta bara á þess að hafa neina okkur því og það var allt vitlaus og svo var ég bara skilin eftir og löggan keyrði mig heim. Já, bara svo leys. Þannig að þetta var náttúrulega, þetta var frábær byrjun, sko. Já. En þetta var mjög áhugavert og skemmtilegt og hérna og ég man eftir þessu tíma að það var svona, það var mikið gleði. Já, magnað. Geir Ólafsson, föstaskestur hjá okkur, já, við skulum brjóta þetta magnaða spjall upp hérna með lagi sem að kom út fyrir bara hver og einn grafari fengi inn og svona súlu bara. Já, veist. Hvernig væri það? Ég held að það var algjör snill, sko. Ná var eina súlarnas Stjána. Can't go on thinking nothing's wrong. Who's gonna drive you home? Hey, I'll be here, off man. Hey, I don't see how to live scholar. Live scholar, eh? Here I have. Yeah, the whole lot of running private league, I think, yeah. Samt eitthvað frá eitthvað slífa. Samt algjöru vildsingar, sko. Að sjúga alltaf jöfu olíðan úr jörðinni og það er ekki verið áttur á því að þetta er næring fyrir jörðinni og hérna og þessi ríku vera bara ríkar og ríkar og hérna hafa ekki að gera með þetta. Miklu meira nóg fyrir alla en við deilum sprejanta millir og það veit allir þessi ríkuð og þeim líður bara verra og verrum og þetta er svona örvandum dýri á þeim bara það er ekki nógu mikið hegnaður, ég verð að fá ég er bara búin að greiða 600 milljónum núna þessu ári sko. Ég var stemdi á 1200 sko. Getur ekki einhver maður átt allar fasteignunar allir að grúpa nýju til að einn maður stjórna bara byrjumlæðinu og allir þurfa að fara til hans til að fá lág þá eru þessi maður fljótt orðin já, ekki nema að sé bara rosalega sanga. En það er bara svo fátítt, menn bara að reyna að kristna þess mikið út úr hverju það er bara viðskipt, svoleiðis virka viðskipt. Það bara ferð alveg upp á limminum og það er þannig að hefur Íslandingum verið boðið upp á verðtryggingu og alls konar svona bara bull, sko. Borgum miklu að herri vextin, allar, já það er sko, það má aldrei taka verðtryggingu.
stjórnlagaþing og það var ægilegt hérna að stjórnlaga þinginu lög og það skipti nýja stjórnum sko og þetta var allt ekkert í greina og alltaf þetta bara gerist ekki neitt og núna alltaf sjálfstæðarflokkurinn er að taka 12 ár í þetta ég held nú þetta að við sjálfstæðist sterkar sem ég var að hlusta og hún var að tala með það ætti bara að innleita strax og þetta ekkert flóki, við vitum bara hvað rétt og rangt hvað gott fyrir hagkerfið, hvað gott fyrir við erum orðin það klár, við eigum ekki þurfa að nota lög sem hafa voru sami fyrir sko fyrir allt annan heim, bara allt annar núna þetta mér ég var lítið sko og þá voru lög voru núrelt sko þetta lögreglan, hún þarf að framfylgja þessum lögum ég fann það bara þeim að þeir eru tökum mjög að þeim langar ekkert að vera að taka einhverja tíknæðna neitt einhverju þeim finnst það ekkert verið að glæpa með og tíkur sér voru að taka þá að henda þeim í fangelsi og brota á anþamera niður og láta þeim líða einhverju sig og bara minna en ekki neitt sko. Ég held að lögreglan var mikil frekar að hjálpa þeim að á fætur og sjá þá blómstra í lífinu, ekki vera tilbúin með að setja löpunum til að breiða fætur við það. Þegar þú sér, heyrið, hann er próflis, hann er ekki, tökum hann. Ef þetta er ekki fáið þetta, ég veit ekki, löpun vera bara að hafa fætt sem að koma til sem. Þeir sem að vera skadið, þetta er það sem að vera. Og ég vil bara treysta það og líka efendur að taka út sína bitur út á hjónabandserfileikum með einhverju og fara með það í vinnuna og taka það út á einhverju fólki þá starfa einhverju í vinnuna að vera Heyrðu, þetta er ekki, við gerum þetta ekki. Þetta er bara ekki rétt. Þú myndir ekki vilja láta að gera þetta við því að þú hefur verið í þessu aðstöð. Og ef maður segir þetta og mann sem gerir þetta, hún veit, þá sér hún massi og þá bara gerir hún. Við verðum bara að stoppa okkur dánar því að vera að fá þetta. Það er, sem við fer maður bara að vera að fá þetta því að maður er allt mála. Eins og börið hérna sem að ég var að koma út í lámunum hjá mömmu og þetta að beigja að fara á Ólís. Og það er að koma bílar hjá mér, leiðinni í skipoltið. Ég svona bruna og það bíll að koma frá Núnumurubrutinu og alltaf bara að beygja. Það verið hann bara hægjaði hans á sér og leiði mér að komast. En hann átti raun og rétt eins og því að hann var að koma en til þess að ég geti stoppa og leifta honum þá er ég fyrir því bílarnum sem voru að koma. Þannig að það var svona bara að lága það. Ég bara að hann leiði mér leið. Hann hefði ekki þurft að gera, hann hefði bara þurft að bremsa aðeins fyrir og ég hefði skotið mér á milli og þá hefði engi verið fyrir neinum en hann bara, ég er þetta, ég er svona, come on, hann bara brjála